Assalamualaikum, Lur. Kito spill daerah Jenderal Sudirman. Ni lurus ke Masjid Agung. Siapo yang punyo kenangan di sini, Lur? Lagi masa-masa sekolah dulu, tahun 93, 94, 95, 96, 97. Siapo yang pernah ke sini, di International Plaza. Di sini dulu. Ini daerah Hasan AS. Nah, ini daerah Hasan AS ini. Nah, berubah lo kota Palembang ni lo sekarang ni. Siapa yang kenangannya banyak di sini lo, silakan like, share, and comment. Nah, ini Bank BNI. Nah, ini kami zaman STM dulu galak nongkrong di sini lo. Di zaman sekolah STM dulu galak nongkrong di sini. Pas dari sekolahan, daerah Bukit Sangkal, pasti stopnya di sini. Nah, ini daerah Kebon Jahe. Kapan-kapan kita spill daerah Kebon Jahe. Terus ini. Nah, ini dulu namanya ada Jembatan Pusri. Nah, ini nah, tempat pemberhentian bus kota nih. Sekarang jembatannya lah dirubuhke karena ada LRT. Lalu dalam ini lo tembus ke Pandean. Tembus ke Megaria. Tempat kami galak minggat dulu lewat sini. Sekolah STM dulu. Masya Allah. Tuh. Nah, kami contoh lo, minggat-minggat tu. Sekolah yang baik-baik. Zaman mak ini, kalu dak tinggi sekolahan, taruh nyari gawe. Nah, ini Merta Bakar. Siapa yang kangen daerah sini, ini Merta Bakar. Nah, ini daerah Merta Bakar juga. Nah, siapa yang pernah galak Merta Bakar ini, inilah Merta Bakar. Ini daerah Air Mancur tu. Lalu ke sana lo, Jalan Tengku.